straeon. Dwi wedi treulio mywyd yn mynd ar ei hola, yn chwilio am y gwir. A phan fyddwch chi'n edrych yn ofalus, dyna pryd fyddwch chi'n dod o hyd i'r hyn sydd wedi bod yno yr holl amser. Y presennol, y dyfodol, y gorffennol, yn gwrthdaro. Sy'n ein harwain i fama. Storm, amser yn hollti, merch ar goll mewn amser. Dylai ddim bod ma. Mae hyn o'r blaen. Amser hir yn ôl. Some kind of frequency. It's happening everywhere. Come and collide with me. It's ours to take. Open your eyes and see. Forget the pollution that you've caught in time. Mae amser yn rhedeg allan. Yo, forget the illusions, I'll come in with signs. I'm coming for what's mine. I don't want to freak you out or anything, but a communication pathway is opened up between us and 30 years ago. Hell yes. Nan, can you hear me? Gyda pwy fyse ti'n siarad pe bydde ti'n gallu siarad ar gyfennol? Mae'r dyfodol yma.